Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад мадзӕлттӕ уадзы республикӕйы районты ӕппӕт фельдшерон-акушерон пунктты куыст ӕнӕкъуыхцытӕй саразыны фӕдыл. Сӕйраджыдӕр куыст цӕуы инженерон коммуникацитӕм сӕ баиу кӕныны фӕдыл. Фельдшерско-акушерские пункты республики не подвергались сервисному обслуживанию с момента их ввода в эксплуатацию. Ввиду ветхого состояния коммуникаций, а также полного отсутствия коммуникаций в ряде ФАПов, Министерством здравоохранения и социального развития подготовлена соответствующая документация и ремонтно-строительные работы начаты и ведутся для начала в четырех ФАПах республики. Къорд фельдшерон-акушерон пунктмӕ нӕ бауагътой коммуникацитӕ. Кусынц Балта, Ахмац, Фӕзыхъӕу ӕмӕ Раздӕхӕны хъӕуты фельдшерон-акушерон пунктты. Структурон медицинон уагдӕттӕ цы цух сты, уый хынцгӕйӕ ӕххӕст цӕуынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг куыстытӕ. Ивынц астӕрдтӕ ӕмӕ доны хӕтӕлтӕ, ӕвӕрынц донцъирӕнтӕ, радиатортӕ, хъармгӕнӕн системӕтӕ, къахынц канализацийы бынӕттӕ, аразынц электроэнергийы хӕххытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Минздрав ставит перед собой целью проведения соответствующих работ во всех модульных ФАПах Южной Осетии. Республикӕйы районты фельдшерон-акушерон пунктты куыстӕн стыр нысаниуӕг ис цӕрджыты рдыгӕй. Уымӕ гӕсгӕ сӕм цы проблемӕтӕ ис, уыдон аскъуыддзаг кӕнын хъӕуы ӕвӕстиатӕй. Зӕгъӕм, Балтайы хъӕуы иудадзыгӕй цӕры 200 адӕймаджы онг. Уыдон сӕйраджыдӕр сты кардзыдтӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады банысан кодтой, зӕгъгӕ, фельдшерон-акушерон пунктты се ппӕты дӕр сӕвӕрдзысты видеокамерӕтӕ, цӕмӕй рынчын цалынмӕ дохтырмӕ бацӕуа, уӕдмӕ уал ын фыццаградон медицинон-санитарон ӕххуыс бакӕныны хъуыддаг куыд цӕуы, уый базоныны нысанӕн. Чысиаты Динара, Цоциты Марианна, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон.